Maya pagat panapon po kay kayungan. Pangadyan tayo pong ining nobena kang Santa Monica. Talakan tamo po. Lord, tamo po. Ginubos na nawari po ding labi ko, bana ang gas ning asbuk ko, ing makayubong puri mo. O Diyos ko, sumap ko po ka ako. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo.
pamanisi. Itamongan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulo, at ginuning sablang tula. Ika pong sa salpantayanan ko, king mabilog kong puso. Ika pong panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman po ing palsintan ko, kitang hanggang agyo na ning pakakalunglung lelangan mo. Anti mo po akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan. Uli ni dakal kong kasalanan, ama kasumami karingmal ang mata mo. Makasakap ko po karingmal abitis mo. Ani ko po sisising manyawat pakalulo, ampong patawad, king sabla kong kasalanan. Uling balo ko pong matalastas, king ika po kapilanman. May isakwil ing pusong sisisi at magpakumbaba. At uling balo ko naman, ping ika po king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mga intuliran, uli ning kailandan loob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkalam mo kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king masapsap akay dunanak ko. At alang-alang naman king dakal aluwang bibo na king ulira. Magdalita ka po, Jesus aginuko. Pagkalam mo sa po kako ing patawad ning sablang kong kasalanan. At yaduan ko kaya ka kaniting nobena, king pamamilatan na ng indo kong Santa Monicang pagsantungan ko. Ampat ing sabla kong kabalatungan at kasalanan amilabas. King maragul akababanlog, panyawad kong ang tawad kaya ka. At nga ko, king sisisyan ko, minsan at makalilibo, ing pamikasala ko kaya ka. At tatanto kong matibe, na miyuman mikasala, king kasopa ning kaya kang malagrasya. Pagkalam mo sa po kako, ing pamagparating susuyo kaya ka, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikasi kaya ka, at malmong grasya. Akal manda kang akit, apong nabangnan, kayan kinligaya, kaya benin Joseph pat Espiritu, manggaking alanangga, yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Monica, itanan po. Maligayang patulunan ding Indo o Santa Monica ang asawa ng Patricio at Indo ning imunanong doktor at ipaning Santa Iglesyang San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon ko keka iting nobenaryo. Uli ning pamaninasami, king masikanan mong pamaminatan, arapan ning ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pongpenganak aming waglit, uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkot, ting pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. O maligayang santo, ampat ika po, balo mong penibalan ipibale-bale mo, at katubale pa, king kalaro mo mong pamanyapat king kabanalan. At ayam muyot mo naman ing sinta ng Patrisyong sadyang palpimwa king ganakamo, kamong loob at kapibabatan. At i Agustin naman, apalako mo naman alob kinlugod mo. Pamanalangin, luwat pamagpenitensya. Inyasat pigmulalande ding meto balayan ing pibale-bale mo. Uli ning karatunan api pamiagaagayo. At uli na naman ning masampot mong pamanaral, karing katubale mo. Magdatila ka po, malugod ming Indo, balikdan mo naman sa ding pibale-balemi at katubale. Banakeman mo dumatun at mikakasundo, at esa ngay mayuman itang karatunan, ang masakit ng penabilin kaya kata ng ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, ape pakit mo kaya kami king pibale-bale mo.
Panyawal mo kesa ketang ganakang bininyagan, abinaming kaministilan king biye iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Yesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale at lalong-lalo na kanitang pamanaral karing anak ayan tiking mga latilapat malalagwalang amuyutan. Inyapin mo in demonyo, pisasakita ng siran, daptan mo sapo, king ela mauwili, king kaparangaran akapadang binaning kayanakan. Nune, miela sa king kanaron takot king Diyos, apanibatanin to niya kabiasnan. Banting upaya king pangabiyaming mikakasundo, at misasandup keti, apalaraming miyabe-abe mo naman kayang balwa, anti mo ing pamiyabe-abe yung eni, ikoning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanasa. Panalangin king kamumulan ayaldo, kasalpantayanan ng Santa Monica. Itangan po, maligayang Indo, Santa Monica ang kekeng pintakasi, uli na wari po, itang matibay mong kasalpantayanan, iba't pa king kenakan mo, king bage-bage ang makarakil king Diyos, inyasat pignasan meng tintunan, indala ning kabanalan, baming apanginuan, itang Diyos, ay ibataning biyata mo, at ning kaya ganagana, panigapong po kaya ka, yawad mo kaya sa akin Diyos, mabiya kasalpantayanan, at misnaking dapat amayap, ating biyemi at asal, akabagi na sa ning kasalpantayanan ay tinan. Nga mo nawari o indumi, pakirasan mo sa akin kami, ing grasyang itinan, lalong-lalo na, ing yaduan mi kaya ka kaniting nobena, at makakayop naman kaya kami, yanasa. Ngini po, king katemika sambilantala den grasyang boritang nabangnan, king pamaminataning panalangin ng Santa Monica. Ipamiyat chubanwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuanin lub mo, kaya sulip antibanwa. Bapong Maria, mo kaking grasya, ing ginuwat chukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbongan na ningatsan mo, Yesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Ipami at sabanwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuanin lug mo, kaya sulip antibanwa. Bapong Maria, mo kaking grasya, ing ginuwat chukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbongan na ningatsan mo, Yesus. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Ipami at sabanwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuanin lub mo, kaya sulip antibanwa. Bapong Maria, mo kaking grasya, ang ginuwat chukya ka,
Huwag kakaring sablang babae at manya pa naman imbongan na ningat siyan mi Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Panalangin ang kapupusan king Aldoldo. Itangan po. O mapamakalulong Diyos, tulara ding malungkot at biyading manalig kaya ka. Ampot king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, indakal alawa ng Santa Monica. King pamibalik loob ning anak ng San Agustin. Pagkalam mo sapo kaya kami, uli ning pamaminatanda ilang adwa. King tangisa minaman sa ing keking kasalanan, at apakirasa minaman sa ing patawad. Uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristong anak mo, kambiya mong ubiyet manibala, apo ning Espiritu Santo, yanasa. Talakad po. So
Kinlagyo ng ipapo ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Amen. Luklok tapo. Kambeda po din kikatamong pansariling kapag nasan ka niting misa, pakiabetala ng po din makatuking intentions. Ingka pasalamatan na po din kikatamong pong lay sponsors, Digay Pineda and family, Jean Burley Bautista and family, Mayra Ronquillo and family, Remedios Dalusin and family, Elisa Canlas Navarro and family, Minerva Laus and family, Ryan Calilung and family, Arnold Canilaw and family, Emilio Jr. and Joy Magat and family, John Jane Ivan Nolasco and family, Lionel Lising and family, Larry Galura and family, Mr. and Mrs. Resi Tayag and family, Esper Sibuk, Ning Torres, Mr. and Mrs. Jess Biray and family, Miss Cap Terence and Mrs. Rowena Napaw and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Joe and Rose Solentino and family, Mr. and Mrs. Erwin Inventor and family, Grace and Rowena Paredes and family, Hector and Myrna Quezon and family. Kapasalamatan na naman ding magmasusi king Aldodang Kebaitan, The Angel Bayot, Neil Rivera, Father Emard Ocampo, Mateo Drake Sibok. Special intention, Ditz Elita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Mercia Rubio, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Michael Gintu. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Patajos, Father Ray de la Cruz, Imelda Villegas, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Amalia Sumang, Norma Kiambao. Para king nananggang kapainawan ng kaladwadari, Emilio Senior, Solidad, Domingo Junior, Lisel, Domingo Macario, Jesus, Elena, Felipe, Remigi, Elisiano, Virgilio, Lorenza, Allen, Eduardo, Maxima, Primo, Amanda Noel 9 days, Marcia first death anniversary, at dingbal ng kaladwaking purgatorio. Antimurin di Agapito, Pio. Din kikataong pong mag-offer kaniting mumunang aldo ng kikataong nobena misa, ilapin po ding maribatan king Barangay Santo Cristo, Parian Sur, Prex Choir, at ding miyembro na po ni Knights of Columbus. Yung kikataong pong kapag masusyan, panimbunan po Reverend Father Christian Ray Kayanan.
Miti punta mo kilagyuning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, ingin umanatili kay kayo. Maya pabengi po kay kayongan. At syuta na po kay mumunang aldo, ng kikatampa magnovena. Ibilang kapag sadyan, ting kapiestahan ng Santa Monica, in kay kayong patulunan. Mananas sana, inin pamagsadya, pamagnovena tamo, mas may palapit at may pabanalan tamo. Bang kanitang kafiestan, mas asalibra tayo bilang metong pamilya ng Diyos. Ngayon, bilang kapag sadyan, kimpaman nanggap tamo kimbanalang misteryo ng ngapong Ginoo. Yung misteryo ng lugod na. Ganakantala rin kikatamong kasalanan. Sisyantala, manyawad ang pakalulo at tawad king ngapong Ginoo. Ikatamongan, magkumpisal ko. Kaya kayo Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo. At yung pangapataw din kasalanan tamo, idala na katangan sana, kimye alanganga. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ituro mo kesa ng lugod ka rin kala mamagpakadurot kay kami. Pasulungan mo yung kasalbandayanan mi keka, at idala mo yung tiwala making mi pangako ng kaganapan king tulanin kekang kayarian. Itiadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ng Josue. Tinipo na lang Josue, karin si Kem, ding sablang tribo ning Israel. Inaos na la ring makatwa, ring pamuntok, ding hukom, at ding opisyal ning Israel, at mintala kingarapan ning Diyos. Nga ng Josue, karing sablang tao, makanyanyang mengamano ing ginong, ing Diyos ning Israel. Ketang panahon na minuna, menoknangan la, ring pipumpunan nyo, king sumangid ning ilog Euphrates, at sasambalang dakal ayaliwang Diyos. Ing metong kareting pipumpunan, ya itera, itata ng Abraham at Nahor. Kanita inaos ke i Abraham, api pumpunan nyo, manibat king labwad, kasumangid ning Euphrates, at tinayit ke king kekaban ning labwad ning Kanaan. Dininan keng dakal apalipi. Binyeke keyo Isaak, at binyeke kang Isaak, i Jacob at i Esau. Kang Esau, binyeke im bulubundukan ning Edom, bilang bandina. Dapot impipumpunan yung i Jacob at ding anak na, dinulong la Ehipto. Kaybat tinubot ke i Moises at Aaron, at pigdalaking mga ragul, akagulwan ing Ehipto. Dapot liluwal da kayo, liluwal ko la Ehipto rimpi pumpunan nyo, at ding tao Ehipto, ang makakarong panggera, at pakasakya kabayo, penagal dala. Dapot inyang dimpi pumpunan nyo, miras laking dayat malat amaluto, minawas lang menyawad saw kanako, at binili ko in dalumdum pilatanda, at ding tao Ehipto. Peparatang ko in danom, at linumod ding tao Ehipto. Ikit yun nung nano inggewa ko king Ehipto. Menoknangan kayong maluwat king disyerto. Kaybat na nito, delara kayo king labwat ding Amoreo. Amanoknangan king dani ng aslagan ning Hordan. Linaban la ke kayo. Dapat ikayo rin ing pepanyambutan ko. Sinintang ko la, at seko pa niya ing labwad da. Kanita ingari ng Moab, ibalak ay anak ng Sipor. Linaban niya ke kayo. Pepabalyang amano kang Balaam, ay anak ng Beor. At inawad na kaya ing ipagpana, ing sumpa kaya kayo. Dapot eke pekirandaman ibalaam,
Inyape panwana na kayo, at king makanyan aparalan, linigtas da kayo king gamat ng balak. Delakita niya ang Hordan, at miras kayo Jericho. Lebanan da kayo, ring memalian ning Jericho. Antimo indepat da naman, ding Amoreo, ring Pereseo, ring Canineo, ring Heteo, ring Hirhiseo, ring Hebeo, at ding Hebuseo. Dapot ikayo ring pepatanggupen ko karelangan. Kingke kayong panyulong, pepagpakula karela ring kambubuyo. At tinabi dalareti, ding adwarang ari ring Amoreo, king Arapanyo. Aliwaring ke kayong talibong at paslo ring makirapat kanite. Binyeke ke kayo ing labwad, anano man ala kayong inobran, at syudad eyo naman telakad. Ngeni mabibiya kayo king labwad abinyeko. Mamangan kayo karing ubas a eyo tenam, at karing olibo da ring tanaman a eyo naman tenam. Ing amano ning Ginoo. Ing lugod na alangangga. Pasalamat kayo king Ginoo uling mayapya. Uling inlugod na manatili kapilanman. Pasalamatan niya ing Diyos, ding sablang Diyos, uling inlugod na manatili kapilanman. Pasalamatan niya ing Ginoo, ring sablang Ginoo, uling inlugod na manatili kapilanman. Inantabayanan niya imbalayan, kim pamaglakbek king disyerto, uling inlugod na manatili kapilanman. Pematena la ring aring mayupaya, uling inlugod na manatili kapilanman. Di ngaring pikabaluan, kaya lang gisan, uling inlugod na manatili kapilanman. Ing karelang gabon, pigkalog na kimbalen na, uling inlugod na manatili kapilanman. Pigkalog na kang Israel at talasuyo na, uling inlugod na manatili kapilanman. Linigtas na katamo karetang kasalang, uling inlugod na manatili kapilanman. Mata ko kaya kalang ibuklat o Ginoo. Banta ko lang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kekang kautusan.
ginumanatili kay kayo. Pamamasa kim may pabalita agpang kang San Mateo. King panahon na ito, ding mapila na pariseo, linapit na kang Jesus, at burira yung pakirakpan king pamagsalita. Ngarang mayang utang kaya, ipayintulot na wari ng kikatamong batas, ing i-diborsyo ng metong alalaki, ing asawa na paulin ng isano pamang kasangkanan, may kibat ay Jesus. Eya pawari abasa, ing antikaniting kasulatan, kanitang kamamulan, migla lang, gawa na lang lalaki at babae, at nga nang sinabi, ulinita, ing lalaki lakwan ay tatang na timana, at makyabay aking kayang asawa, at ilang adwa, maging metong nalamo. Inya, naladwa, nune metong nalamo. Ulinita, ing tao no malyaring pekawanyan, ding pisan metong ning Diyos. Ding pariseo kitang dakeya, nung makanyan, bakit inutos ng Moises king imetong alalaki, bayo ne kawanyan ning asawa na, kailangan din na ne pang katunayan, king pamikawanira, at kaybat malyari na ng kawanyan. May kibat ni Jesus, Moises, pepa yung tulot ng adiborsyo yula, ring asawa yun, pauli na ning kesyasan yung butnok. Dapat, makanyan, kanitang minuna. Inyangin, sabihan ko kaya kayo, nino maning midiborsyo king kayang asawa, samantalang iti, man migtaksil, at kaybat makiasawa yaking aliwang babae, may kakasala yang pamaki pangalugot. At ting lalaking makiasawa king babae, kewa niya ning kayang asawa, may kasala yan namang pamaki pangalugot. Sinabi ra ding alagad na kaya, nung makanyan, sukat tukyan, tungkol ka rin miyasawa, masanting pang na makiasawa. Pekibat ng Jesus, bala ng tao, malyaring makatanggap kang sinabi yun. Nune, retamong pagkalubanan ng makanyan ng Diyos. Ulim yaya liwala rin kasangkanan, nung bakit ating taong makiasawa. Ating makiasawa, uling katutubura ing makiasawa. Atin naman makiasawa, uling ding aliwa, sa saryan dong papakyasawan. At ding aliwa, makiasawa, alang-alang king pamagari ng Diyos. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapana. Ing mayap ng balita, ning kikatang kaligtasan. Pasibayo po, maya pabengi po kaya kayongan. Pakigreet nyo naman pong good evening dahil kasiping nyo. Bayo kay daking ka na akong pamigunam king ebanghelyo, paboray nyo pa mong idake kay at ipamalino, ing panghawakan at turo ni Bisamban, king diborsyo. Ulun peklan daman tayong masalese, ing ebanghelyo, tungkol ya king diborsyo. Kung nga di Jesus, malyari po bang magdiborsyo, nga na kang Jesus? Nanong pekibat na, in tao, no malyaring pikawanyan, din pisan metong nin Diyos. Balo tamo, impisamban, nitatanggapan, ing divorce. Andyang ing civil law, tanggapan ing divorce, karingalo ang bansa, impisamban, aline. Para mas naintindihan tayo ni, lawen tayong kabaldugan ng divorce, ang poing annulment. Uling kayo pisaban, atin tamo pong ausa na annulment. In divorce, palino na ating kasalamilyari. At kapamilya ng divorce, pututa na ito. It ends a valid marriage. Ating valid ang marriage, at paulin ng divorce, maputot ito. Kaya kaya nga bansa, tilang ausa na ex-wife, ex-husband. Ulit tatanggapan na miyasawa la kanita. Pero yung annulment, aliwaya po. Yung annulment,
it declares a marriage as annul and void. Bala mo wari kang annulment, alang may ganap, akasal, invalid ya. Ito itang kasal ang milyari. Siyempre, dapat ating malalam at maragulsangkan. For example, bayo ko pala kinasal, pe matakutan dya mo, ing lalaki o kayong babae. O kaya naman, atin niya pala malubang sakit ing babae o ing lalaki, pero ay nasinabi, bayo lang may kasal. O kaya pala, psychologically stable in metong karela, bayo lang may kasal, at malino akong balang metong. So rin, pwede lang maging sangkan para tanggapan ni pisamban ing annulment. Pero in divorce, aliya. Uling nga pong Ginoo, ing tao, no malyaring pikawanyan, din pisan metong din Diyos. Potang pisabin mga tinimbage, metong ing lilino, at masalang pwede tamong akit. Na yung pamakyasawa, biro-biro. Ngayon yung panahon tamo po makalungkot, marakal ka rin magbalak kasal o karamiyabe na ngeni, na metong ka rin peka pigagap da, yapining gastos ng kasal. Ay, alike pa po pakasal kasi magastos may paagyo. Makalungkot niya pong katuan, naning kay paul na nini, milalakoya itang tunay ulaga at diwaning sakramento ning kasal. Magastos, miyagyo. Baluan niyo po ating kong kakalaguran. Labisang pakasal, panipunan niya pa mo po. Kasi misan mo po ita, dream wedding niya po. Manipon kaya pa mo. O ngeni po, ikwara ng tinwaring anak da, pa, may kasal. Ati naman, kareng makwalta, kareng aliwang taon, diyan makwalta nala, andiyan simple mong kasal, basta may kasal lapisamban, masaya nala. Balon niyo po, Megan Yang, ang po yung Michael Daes. Kaya metong mo kanukan chapel, may kasal la. At mekad, ila, malino karela, indiwa at tunewlaga, ng kasal. Perhaps, there is wisdom, potang 7 daring matwa, pakasal kayo bisamban, andyang gulong yamo. I don't think they want to degrade the sacrament of marriage, the dignity of the sacrament of marriage. Perhaps they want to show the young generation na mayap at masanting ing anyawaran, ing grasya at bendisyon nga pong Ginoo, bayo la magbuklod. Igulong yun pakasal kayo bisamban kayong pari, o iting mas mahulaga. Danemon bababa, dignidad ng sakramento ng kasal, mekad. Buridang pakit ka rin kayanakan. Ing ulaga, ing kasal. Ing kasal, ing pamakyasawa, metong yung sakramento o pamagbuklod ng Diyos karing aduang tao. Kalupa ng Santa Iglesia, Kristo bilang kikatamong pamuntok, the head, at ikatamong bilang katawan, impisamban, ikatamong tao, the head, and the body. At dreni, pwedeng pikawan yan. Makananya mo naman po kano yung kasal. Pwedeng pikawan yan ni metong nga tao, no muning kamatayan. Masanting niya pong pagganakain lalo na karing ating asawa, pamilya, at magbalak, may kapamilya. Baluan niyo po, Santa Monica, imbiyay na po, malalagawa. Kasal kingaliwa paniniwala, medong nga pagano. Pero inipi batana. At mekad malino kaya, ing ulaga, ning pamagpamilya. Bistaman, inga kayabe na taliwas siya, king kayang pamaniwala at kaburyan. Pero baluan niyo po, ing ulaga ning kasal at pamagpamilya, mo maulaga, at aluwa mo ining mawalaga at mabayat. Noon ikatamo miyayaliwa, tamo kayawsan, atin tamo kanya-kanyang kayawsan, na atin kanya-kanyang ulaga, at mekad bayat mo naman. Married life is not for all. It is not for everybody. Kalupa na mo rin pa magpari, naman po ega na gana.
kimpa magpari. At tamo bisita madre po ngeni, balo tamo po, impa magmadre, enang po ega na gana, para ka rin babay. Andiyan po kano yung single, po ega na gana, para king single life. Pero nga na rin apostol, mas masanting na po sigurong na makyasawa no makanya po kasakit o kaulaga o kabayat impa makyasawa at pamilya. Nga na nga pong Ginoo, bala ng tao malyaring makatanggap kang sinabi yo, nuneret among pagkalubanan ng makanya ng Diyos. Ating kanya-kanyang kayawsan, pero naman biro-biro ing tanggapan niti, mangailangan grasya. Sabi nga ping Yesus kang Ebanghelyo, hindi man lahat makikita at matatanggap ito. Kaya pala, nengkay ating mabibigo. There are people na pipilit da in makyasawa la, pero naman pala malino karela na oiting para karela at kabulan ng Diyos para karela. Dakal mabibigo, uling masakit akit ang tanggapan kung no ka rin tamo talaga at para no ka rin tamo talaga. Ikayo po kaya, malino na kayong pilubluban nyo, kayong pilubluban tamo, kung nano ang kabilyan tamo ngene. Yari tayo na ba kin sarili tamo, na oy ni ing kayawsan ng Diyos, kimbya tamo, kaya king nyato. Nungali, anyawaran tamo sana ing kayang grasya. Mga di, Ginoo, o hindi ba talaga yung para ka na ako? O hindi ba talaga yung buri mo, kimbye ko? O hindi ba talaga yung biyebye mo ka na ako? Anya pong seminarista ko pa, kay seminaryo, metong po karing mantra ko, lalo na po makasakit na ako. Potang bengi, kaya ring Aldo, metong karing pangadi ko po, Ginoo, nung talagang inaos mo ko at buri mo ko Kenny at buri mo ko maging pari, sad-sad mo ko. At ito, naging niya malino ka na ako at pingahawakan ko na yung Diyos, awsa na ako bilang maging pari. And that gave me peace. Andiyan bisa na ako lumwal, andiyan masakit, andakal kapag subukan ng datang. Uling malino, na o ini kayo sa ng Diyos para ka na ako, kimpangadi ko, Ginoo, inaos mo ko, ikambala ka na ako. At balwan niyo po, pot ng kintaw, malino, ing kayaw sana, siguradong panandaman na, andiyan masakit ya kabilyan, namamantabeya, ingapong Ginoo. Mekad oyan ing metong malino, magpatutu, na atsyuta mo, kintutong kayawsan, nin Diyos, kimbyeta mo, pota kanong, payapa ka. When you are at peace. Andyang masakit at ay palaging masaya, pero nung malino kaya ka, na oining kaburyan ng Diyos, may payapa ka. O yan po yung pangadita mo kimbalang metong. King ka pa mo susya na ini. Na sana maging malino kimbyeta mo, ing kaburyan ng apong Ginoo, that I am here to where God wants me to be. At yuko Kenny, at paniwalan ko, yung pangatyo ko Kenny, yapin ng kaburyan ng apong Ginoo. And that will give you peace. And hold on to that faith, because that faith can give you and help you to persevere more. Potang malino kaya ka, o ini kayo sa ng Diyos ka na ako, at pengawakan mo ito, that will give you peace and will help you to persevere. Andyang masakit ng ating asawa, ating pamilya. Naman po porket pari ko, mas masakit yung kanakong biye. Masakit mo naman po yung makiasawa at ating pamilya. At masakit mo rin po yung single. Pero po, malino kaya katamo, na oining kayo san ko kimbiye. At burinin nga pong Ginoo. That will give you peace. Pare-pareho ngang malalagwa, pero nung iti kaburyan ng ipa, pagkalub na sana ng Diyos, ing mipayapa, at akit intune tula at saya, bang kanita, andyan atin mang kaakibat kasakitan, imbyeting wanan tamo, akabyusan tamo, at mas mipabanalan tamo. Lawen niya po Santa Monica, ulimpeng hawakan na,
in kayang kasalpantayanan at peniwala na may balik kay San Agustin king kasalpantayanan. She held on that faith. Andyang masakit, penalokyane at mengadia, Santa Monica. Lawen niyo po, minablas, nga pong Ginoo. Yung asawa na, year before yamete, may binyagan niya. Lawen yung San Agustin ngeni, metong yakareng doctors of the church at santong kiklalanan tamo. Let us pray for one another. Let us ask for King Santa Monica, King intercession, naging pamamilita ng Santa Monica, na sana akit tamo at atanggap tamo yung kikatamong bukasyon kimbye. Yung kayusan ng Diyos kimbye tamo. And let us ask God's guiding grace and presence. Bang kanita, mas may payapa, tamong susulong, kim pamanuki at pamanyulong tamo, kimbye tamo, kay tiking yato. Ngeni at manggaman king alanganga, Santa Monica, nalangin mo kami. Talakad tamo po. Kapatad, met mong kapanaligan talang ipalad king Ginoo ren kikatamang panalangin. Pakiramdaman no ring mamaos kayo. Nga tamang manalangin, pisan metungan mo kami king lugod o Ginoo. Para king meto balayan ning Dios, sana apalaganap dala at asanya king bera ding aral ng Jesus, dikil king usto at marangal apamebebe ning pamilya, ipanalangin taking Ginoo. Para kareng makasadyang kasal, manano na sanang pakibalwandang miyamas-hamas, ing katungkulan dang tanggapan, at iagpang ingkarelang paing tungo labye king kaburian ning Dios. Ipanalangin taking Ginoo. Para kareng pamilyang Kristiyana, sana manatili lang tapat king metong at metong, midamayan king tulat kasakitan, at mibiyebeg king pamisan metong at lugod. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamungan makatipon kay pamagmasusing iti, sana ataguyod tala at apairal ding makakristyanong tuntunan at gawi, king pamibebe at ingatan ing dangalan ning pamilya laban kareng maling kaisipan, ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duwan tamong sarili tang kapagnasan.
Manalangin kayo kapatid, manikikatamong daw, matanggapi harapan ng Diyos, sipang mayupayang tuto. Hoy, pamimigla lang. Kabang magtitipon kami, banayang pangtingki kami ngay. Manaligin kay kalugo. Papagbanalan mo kaya sana, kapamilatanin pa magkaloob mong dakin, imbiya mo kaya kami. At kapamilatanin ng Eucharistia, patawaran mo sana rin kaya kaming kasalanan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Ingin manatili kay kayo. Yat nayo rin pusoyo. Pasalamatan tayo yung Ginoo Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid din pasalamatan da kang parati at numan ka rin hoy pa. Diyos king alangga at lubos mayupaya. Lelangan may meto yato akay kang babayo at parang alang pamilataning kaluguran mong anak. Inya karapatan mo, impuryan dakat pasalamatan. Dimbalayan na kay kang binukod at dimbanala parating kaya kang kayantabe. Uli nita, kamberin sa blangkoro ring anghel ka rin banwa. Naralit mi kaya kaligaya, layoin makyabe alatok ng babya kapurian kaya ka at ngaming pupuri. Tunay kapin banaloy pa, ikay panipatan sa blang kabanalan. Uli nita, pagparalang kumi, pabanalan mo sa rating ayon ting espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw kusang lupking pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat ya kaya. Piraso ne at binyan na karing kayong disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ni nga punan, kinuha na yung kalis, pasibayang kaya pasalamat kaya ka. At binyay na yung kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan minum ko kaniti. Iti yung kalis ni kanakong daya, ing daya ni bayo at alang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao. Banket may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kabigaganakan kanako.
Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebe ng anak mo. Daraon miya kaya ka itintinapin ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon mi pasalamatan kaya ka impe, paliran mo kaming matampang tala kadarapan mo. Bansumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang may sulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, insan taglasya mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming papa. I-Florentino kay kaming arsobispo. Din sablang obispo, pari, at diakono. Ganakan mula ng mading kapatat ming pepa inawan at maninayang sublinye. At din sablang mayamon na be, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiyay alanganga. Man kayabe ng Maria yung Birhenin dunin Diyos. Kayabe ng San Jose kayang esposo. Kayabe ng Santa Monica. Kayabe ng Apostol at isablang santo at tinupad king malmong kaburyan. King kekabang ng panahon, purihan dakat paligayan. Kapamitan ng Jesucristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupay ang tuto, kagumni Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalang hanggang. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod ng ipa, karing amanong tiro na kikatamo ng Ginoo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang maro. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupanin kay kang pakalulu. Para di kay mikabos king kasalanan. At miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami ikambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. Emos sa babaligdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan ning kay kang iglesia, at pamayapan me ang pombilugan, agpangking kaboryan mo. Ika mabibi at magari, manggaman king alanganga. Ing kapayapan ning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. Bilang metong nga pamilya ng Diyos, ipakitangin ni kakametong tamo king kapayapan. Peace be with you po. Nyo, ing kordero ng Diyos, nyo yung lalakon kasalanan ninyato. Mapalad na rin mayaws, king apunan ng kordero.
Manalangin tamu. Hoy paming malugod, samantalang babiyeme kay kaming katawan dayanin kay kang anak, antabayanan mo kesa naging kay kang espiritu, bara ka nga parang ala mo ka rin labi mi, nune pa naman king pamibiyebe mi, baking makalub king kay kang kayarian, iti aduan mi, king kapamilata ng Kristo ginumi. Lukluk tamo po sa gabi. Maggrasyang bengi po, kaya katamungan. Kumusta po? Among kambiyan na po kaya kami pong kura para po, Reverend Father Arnolfo Serrano. At ang then po nga, kaya kami parokyano na po ni Santa Monica. Then nga pong sinimba at kaya pong maka-online. Then po nga PPC, PFC, CPCs, ganda-ganda pong religious organizations. Apo po, lakas na po rin nag-sponsor niya yun. Pasalamatan na kayo po ngunang benginin kaya katamang nobenaryo. Impong kaya katamang pumigni sa Reverend Father Christian Ray Kayanan. Ya po ing parochial vicar ni San Agustin Parish, Lubao. Akayabe kaya po ing Arsobispado de Pampanga. Masayaya po kaya. Palakpakan kaya po. Dakal salamat, Among. At kaya kayo nga po, dakal salamat. Lakas na po din. Kaya katamo pong mag-sponsors ngayon. Aliko na lang po banggitan tunggal-tunggal. Pati po rin may mag-offer. Kaya katamo pong barangay chapels, organizations. Dakal salamat. Manano na sana, grasya na po ng nobenaryo tamo. Bendisyon lang kaya katamo pong indong apong Monique. Manatili kang puso tamo at karimpi bale-bale tamo. At kareta pong tutuki pong Aldo, abe-abe tayo pong pagmasusyan. Hariyan tayo po ing nawina. Ne po? Pasibay po. Viva Santa Monica. Viva Santa Monica. Takal pong salamat. Bibiya ko muna man po yung kapasalamat at maya po oras ka rin mamuntukan. Kare megsadya, magpamisa, kare megser po ngayon kapag masusyan. At kaya kayo nga po sinimba, dakal pong salamat. Palakpakan niyo po yung balang meto. Kimbie, liwa-liwa tamo kayawsan. Pero grasya, maging malino at atanggap tamo iti. Manano sana, pangadi tamo yung balang metong at yung pamamirta ng Santa Monica, tanggapan tamo yung grasya. Bang tanggap tamo yung pagkaluban tamo kapayapan. Bang kanita, gulot ni kasakitan na kapag subukan kimbye, agyutang makasulong at mas makatuki king apong Gino. Amen po. Amen. Ingino manatili kay kayo. Bendisyonan na kayo nin Diyos sa mayupayang tutu, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, ing misa mayarine o meta na king kapayapan.